wena mfethu. Sena ngambona. Mfethu kachuzo wonke mfethu. Abo mtshele King. Mamela ubhiza almoyiki na. Yaphina nithethe. Awuyizwa nangambona. Hayi, anethetha ngakho ubhiza. Yabetha la tsotsi. Anethetha bamkwakhe la nangam. Anethetha. Awathetha Ngiyabetha. Ngisa la kude kwabuya. Alright. Afika bome kwena moyiki fit man. Ngoba bamiza ngo anami ngomntana. Oh shit. Yabo mfethu yabona mfethu kanti. Atsho ngayo blaga. Uphelile mfethu. Ubethi imethi yakho betha. Ecebile esibini sokuthi ingaqaqa kwasa nawe. Ngamax wena. Sami nangam. Akutshela kabi nangami kuyothathwa nangami. Omega tiphetha moyiki. Moyiki yazi. Yize nangu blaga nje. Okay, hayi mango kule nginamajita manje yabo. Blaga athethele ngithetha nangu bhiza mfethu. Yabo. Thethele ngithetha. Abo. Zena wangu bhiza mfethu. Thethele ngithetha. Yabo. Ngithetha nangam. Athini? Kanjethena for man. Bathi kunama chance. Olathetha man. Abo. Thathinyani mfethu. Abo thetha nangu bhiza nangama uyaqithisa.